Praegu esindab siis siin nii Edmund Burke'i seltsi kui ka Estonian Business Schooli, olles seal vaba majandusmõtte professor. Ole hea, Hardo! Panelistide seas on meil ka järgmised esinejad või ettekandjad. Umberto Di Pasqua. Ja temal oli meile võimalus siis rääkida siiani nii Copacocecast kui ka Euroopa ühistute turundustegevusest. Siis Asso Lankots. Meenutame. Oli väga hea ettekanne ühistutest selles mõttes, et tunduvalt kaugemates ühistused, ehk siis teema hakkas ju peale Rootsis toimimast teraviljaühistust ja jõudis siis ühise tegevuseni ja turunduseni Eestis. Siis Dan ja Priit, rääkisite paaris, näidake, et suudate ka kõrvuti siia toolide peale tulla. Metsaühistu. Ja Meelis. Kes, nagu ma aru saan, on suutnud inspireerida inimesi ja äripartnereid mitte ainult Eestis, vaid nii siin kui seal pool idapiiri Itaaliani välja. Et, no, et minu jaoks on ainult küsimus, et millal siis Uus-Meremaa sellesse ringi jõuab. Iga ühel nüüd on võimalus välja mõelda küsimus või küsimused, mida ta tahaks esitada panelistidele. Aga et see liikses vaikuses ei läheks, siis on mul sissejuhatuseks palve ja ettepanek panelistidele alustada sellega, et need, kes said kuulata tänase päeva ettekandeid, teeksid sellise sõelumise või kes on teinud juba sõelumise oma peas, et mis oli teie arvates tänasest päevast kõige olulisem, mida oleks võimalik ja mida peaks kasutama või rakendama kas siis ühistegevuses või üldse turunduses järgmistel, ütleme, pikema perspektiiviga 10 aastal. Et kuna meil on paneelis üks inglise keele kõneleja, siis Umberto kuulab meid läbi tõlgi. Lehvita, kui sa mind kuulsid. Ja räägib ta ingliskeeles ja siis, kes ingliskeelt otseselt ei mõista, siis saavad kuulda eestikeelset teksti läbi tõlgi. Nii et hakkaksime, Umberto, sinuga peale. Ole hea, et milline on sinu tagasiside, mis sinu arvates oli kõige olulisem ja kõige kasulikum tänastest ettekannetest. Thank you very much for the question. I must say that the whole range of presentations were very interesting and helped me a lot to learn about different marketing strategy. What it was struggling was the last presentation, obviously, for me. I'm Italian, so I'm happy to hear that the Italians were very helpful. And I'm going to go back to my family where I will find my French wife. I will say that she were the French people were pointing out at your being a spy. But beside that, what is essential is that the values that you find in Italy are the same that you are applying in your own cooperatives. And you managed to create interconnection between the businesses and hopefully in the future great business success. So this is one of the elements I definitely retain today. It was impressive the work that you guys are doing with the forest cooperatives. I understand how difficult it might be to bring together people around the same table. But as we used to say, it's essential that all those peoples are around the table, because if you are not around the table, then you are on the menu. And this is fundamental to make clear with members and regional organizations. Definitely, your presentation was super inspiring. I didn't know about this market line
here in Estonia. And in January, I'm going to meet the board of Landmannen. Definitely, I will have more knowledge about their brands across Europe and not only, because we discovered how Landmannen has a market reach in the United States with the famous pastries in Australia and so on. So thank you very much once again for inviting me in this event. I think it's fundamental to organize those events to promote the model we defend, the model of cooperatives, the values that we defend, and the values that drive our business strategies. Thank you. Nii, kas lähme järjekorras või tahab keegi väljastul järjekorda? Nii. Aga siis, Elis. Küsimus sama, et mis tänasest päevast on kõige rohkem meelde jäänud, mida ise õppisid või mida tahaksid rõhutada? See Saksa professori ettekanne oli super luks ja sealt kumas kõvasti see läbi, et me peame mõtlema tõsiselt tuleviku peale, et mismoodi tulevikus edasi minna. Ja see, see on kõige tähtsam. Eestis on see ka väga tähtis asi, et nii sama edasi minna. Siis loomulikult meeldis poiste esinemine, kes kutsusid metsaühistusse, mul on ka väikene metsa kindlasti seal Võrumaal ja ei tea ka, kelle laste raiuda, et ma võib-olla otsin Võrumaalt selle ühist üles. Ja leiburimehel, müts maha, et on suudetud see suur ettevõtte ja niimoodi ära teha, et ostuhuviline oli ja nii kuulus. Ja ühistu, et need ühistud on olulised igal pool maailmas, seda oli hea kuulda ja Eestis on ta kindlasti ei ole veel nii tugevalt arenenud, nagu ta mujal maailmas on, aga kindlasti me õpime, et kui meil näiteks ma ütlen, et me oleme piima väikemeeride ühistus, ma olen kui 4 aastat seal rääkinud, et me võiks ühiselt ehitada endale keldri, aga lõpuks tuleb ikkagi niimoodi välja, et me Eestis seda teha ei suuda ja ma pean Itaaliast otsima kohta või Prantsusmaalt, aga on hea ja meel, et Euroopast tullakse siia ja tutvustatakse seda kultuuri ja ma usun, et siis ta areneb. Ma pean ütlema, et ma nägin küll 2 ettekannet kahjuks, aga mis mind nagu, ma pean ütlema selle konverentsi muidugi mõtte kohta ühistegevuses midagi luua. Ma arvan, et ma ise olen ka selles arusaamises sellele teele jõudnud tegelikult läbi oma praeguse töökogemuse, ütleme ka selles Landmanneni kontsernis. Võib-olla see Rootsi päritolu ja see ei olegi see, mida ma siin praegu nagu niimoodi tahaks eraldi toonitada, aga lihtsalt see idee lihtsalt koos tehes on võimalik midagi suurt saavutada ja mitmekesist. Ma arvan, et see vääriks nagu laiemat lahti mõtestamist ja miks mitte ka Eestis ise mõelda suuremalt ennast välja. Et siin oli küsimus ennem, millest ma päris hästi aru ei saanud sellest kasumi asjast, aga üks asja on nagu kasumist osa saamine läbi jagamisi, teine on ise millegi suure loomine koos ja välja minna, et võiks olla pigem see lähtekoht, et mitte küsida osa kasumist, et see tuleb ise nagu luua, et seda võiks nagu Rootsi põllumeestelt õppida tegelikult. Nagu sellise laiema ühistegevuse mõtte kohta, aga siis muidugi mulle meeldis viimane esitlus, see ettevõtlikus ja see kirg, ma pean tunnistama lihtsalt nagu edasi minek ja väga, ma panin kõrva taha ka selle noa peal kõndimise ja riskide suurendamise, kui lapsed on suuremaks läinud, ma olen ise ka seal maal ja kuna ma ütlesin ise ka, et ma olen ühe brändi kodustanud nii-öelda isiklikult koera ja kassi asemel, et siis see oli nagu hea mõtteaine tegelikult, et see oli kindlasti õppekoht, et ma olen väga tänulik. Ma jätkaks siit võib-olla sellise mõttega, mille peale ma tulin tegelikult
ka juba viistitsi, et seda meie ettekannet ette valmistades. Pidin ka paraku päeva esimese poole veetma siin lähedal ühes teises majas ja sain osa päeva teisest poolest, aga see, ka see päeva teine pool kuidagi süvendas seda, mida ma olin juba mõelnud eelnevalt, ehk siis või noh, selline nagu märkamine väikene, et ja noh, mida on räägitud, eks ole, et meil on selline ühistuline tegevus, on natukene lühema traditsiooniga kui võib-olla paljudes teistes Kesk-Euroopa riikides, et kindlasti on kasutame sõna siis brändimine või turundustegevused, kommunikatsioonitegevused välja poole rääkida sellest, et mida me teeme, kuidas me teeme, miks me teeme, et kõik see on võib-olla midagi, mida meil ühistulises süsteemis on praegu vähe, me ei ole ilmselt harjunud seda tegema. Paljudele ühistutel ongi see brändimine selline võõras asi, et noh, mis asi siis on, eks ole. Aga see on ilmselt see, et kui tahta nüüd veel tulevikus olla kuidagi konkurentsivõimeline, siis ilmselt tuleb paratamatult peavad ka ühistud, mis tahes valdkonnas nad siis ka ei eksisteeri tegelikult sellist asjade peale mõtlema. Et see oli minu selline väikene refleksioon. Kaks mõtet tooks tänasest päevast välja. Üks kajas vastu paljudest kohtadest kaasa arvatud siis vestlustest, mis me siin vahepeal uute tuttavatega pidasime, et jah, bränd ei saa olla fassaad. Ja kui see organisatsioon, mis hakkab brändi loomisega tegelema, kui ta on väärtuspõhine, ja noh, jällegi see on lihtsalt, ei saa olla lihtsalt ilus sõna, kui see on tegelikult kogum inimesi, kes on ühises usus, neil on ühine väärtussüsteem, siis selle põhjal brändi luu on üleüldse võimalik. Kõik muu on lihtsalt ühja õhu puhumine. Ja õnneks ma ei pea seda juttu täna siin üksi rääkima, vaid see tuli ikka ja jälle välja. Ja teine on nüüd konkreetse näite põhjal et tõsiselt imetlusväärne, kuidas suutsid leivatööstused ühise eesmärgi nimel nii-öelda leivatööste kappi panna. Et ma iga kord et tõstan mütsi, kui ma näen selliseid asju, et jah, me konkureerime, nii meie disainerid konkureerime, kui ettevõtted konkureerivad, aga kui õnnestub leida see ühine eesmärk või need samad ühised väärtused, noh, eriti kui me räägime, kuidas Eestiga minna maailma vallutama, siis selle ühisosa leidmine ja selle nimel koos tegemine, see on ühes küljest hea väljakutse, aga kui see õnnestub, siis see on nii nauditav. Et jõudu ja kivikotti, olge sellisteks projektideks või tegemisteks avatud, see pärast, et see võimendus on üüratu. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd, Hardo, kuidas sulle tundub? Kas sa nüüd lükkad selle ümber või toetad nende eelkõnelejate seisukohti? Jah, tere, siis enda poolt ka, et ma kahjuks ei... Sain kahest viimasest ettekandest osa siin teleri vahendusel, olin eespool ja või seal väljas ja pärast siis siin lõpus viimase ettekande teises poolest juba siin ruumis, et ja noh, siin on ka need vastused on olnud küllaltki erinevatel teemadel ja ma võin lihtsalt nüüd üritada mõistatada, et millest jutt käis, et brändimine ja küsimus on sellest, et kuidas siis jõu asju müüa ja kuidas jõuda turgudele ja ma ka sanul olen ma... Jah, et pigem on küsimus selles, et kas sul on mingi nägemus või soov midagi sellist intrigeerivat, mida ühiselt turustamise juures võiks arvestada või vastupidi tundub, et see on selline suht mõtetu tegevus? Ei, see on kindlasti mõtekas tegevus ja nagu... No ma arvan, et siin, mis ma siin endale kirja panin eelöeldust, oli mõte, et brändimine on võõras asi. Ja ta on võõras asi sellepärast, et see sõna on meile võõras
ja ega me täpselt ju ka aru ei saa, mida see sõna endast tihti peale tähendab. Ja ma arvan, et suur osa raskustest hakkab pihta kõige sellest, nagu meil tihti on, et me lihtsalt ööbikuna või siis, kes meil laksutavad siin järgi, et me suur osa meie tegevusest on selles, et me ütleme niimoodi oma eestikeelse hääldusega võõraid sõnu järele ja ilma neist aru saamata. Et minu arvates on see on esimene koht, kus mina nagu haakuks sellega, et igasuguse brändimine on samamoodi, mis ta siis ka ei oleks, sellest võib siin arutada, kui huvi on. Et ta on ikkagi selline loominguline protsess ja selleks, et see saaks areneda, tuleb hoida see keel, milles see protsess toimub, kuidagi puhas või selline loominguline ja vältida sellist kontorikeele pealetungi, mida ma näen, mis minu arvates on üks kõik, kus sa praegu vaatad, üks põhimuresid, et see, ma arvan, tapab loomingulises organisatsioonide sees ja avaldab siis kõrvalmõju kõik võimalikele firmade tegevus vaatada. Olles mitte kuulnud eelnevaid ettekanded, on praegu raske siin rohkemast midagi lisada. Nii, kas keegi panelisti siis tahab sellele kommenteerida? Ma tooks lihtsalt ühe sellise brändi definitsiooni sisse. Et ja kindlasti ma ei paneks brändi ainult turundusvaldkonda. Et see on laiapõhjalisem ja tal on rohkem rolle, aga ühe lausega väljendudes bränd on see, mis jääb minust alles, kui ma olen siit ruumist lahkunud. Mida teie minust arvate, mitte see, mida mina enda kohta räägin. Kas brändile võiks olla ka mingi eestikeelne vaste? Tänase seisuga seda vastet ei ole, et kõik need tõlkekatsed, nad kitsendavad seda tähendust, mitte ei loovud mõistet. Kui meie hulgas on keegi aavik, kes hea sõna välja mõtleb, millele me saame selle tähenduse ja see võtab loomulikult oma aja selle sinna tekitada, siis jõudu tööle. Aga praegu seisuga jah, see on nii-öelda parim häda lahendus, et me lihtsalt kasutame seda laen sõna ja räägime sinna juurde, et see on rohkem kui lihtsalt silt maja fassaadil. No siin on mitmed võimalusi, aga me ei pea nüüd kohe ilmtingimata taotlema seda, et meie see definitsioon Silveti sõnastikku kannataks. Aitab selles, kui me ise keskis hakkame kuskilt otsast arutama, et noh, vähemalt saab nalja võib-olla natuke, et noh, ma olen siin kaks. Üks võimalus oleks kohe niimoodi krätmärk, mille saadad niimoodi välja peale ja mis hakkab sulle sealt siis tooma kokku. Ja teine, mis ma olen kuulnud, on meeleankur, mis on natukene haakub, võib-olla läheb sellesse, mida... Tann, jah. Mida Tann eelpool meidis, et see läheb nagu sinna kanti, et see sama, mis jääb. No see on natuke, mul tuleb pilt ka selle, mis seal on selles samuses. Alice Imedemaal on see, Jesse Kaskele hirve püsis õhus veel tükka aega pärast seda, kui kass kadunud oli, nii et see naeratus oli kassi brand, siis sellise uuli. Selles mõttes igati meelde jääb, et me räägime tast veel siin kaua aega. No, me ju tahame seda, et see jääks, mis midagi meelde jääks selles kontekstis tõenäoliselt. Meeleankur kõlab küll väga ilusti. Ja. Nii, et meil on siin tänase päeva teema juures nimetus kaubamärk. Kas see brändimine on osa sellest, see nii-öelda või pigem vastupidi? Brändimine on osa kaubamärgi turule toomisest. Nii, kaubamärk on lihtsalt üks komponent brändi juures. Aga jah, tihti peale ongi minnakse selle märgi või margi peale, aga unustatakse ära, et tegelikult on see inimesed, kes selle taga on, inimesed, kes selle vastu võtavad ja kaup on lihtsalt üks vahend selle ühise arusaamise loomisel. Nii, vahepeal saalist, kas on küsimusi? Ole hea. Esiteks kiidusõnad kõigile panelistidele ja tänastele esinejatele.
kuid küsimuse juurde. Kas bränd on organisatsiooni hetkeseisu peegel või on see eesmärk ideaal, mille poole organisatsioon püüdleb? Nii. Ma võin proovida, aitäh küsimuse eest. Minu jaoks ei ole ta hetkel nagu ei ole see esimene pool sellest, et ta nagu peegeldaks olemas organisatsiooni. Muidugi ta mingis mõttes peegeldub mingisuguseid väärtusi või tõekspidamisi ja hetke mõtteid, noh, ütleme siin brändi taga ka seda äriloogikat, aga minu jaoks isiklikult pigem, ütleme, ma lähtun sellest niipidi, et ka selle brändi ka mind see sõna tegelikult ei äiri, mind pigem ma keskenduks siin diskussioonis rohkem sellele sisule, kuidas asju suureks teha. Mind, ütleme niimoodi, et ma usun, et organisatsioon võiks muutuda ja ka äri või siis ka brändi omanik või äri omanik võiks olla julgem organisatsiooni muutmisel, et saavutada oma brändi eesmärk, ütleme niimoodi. Et ma lähtuks kindlasti pigem niipidi sellele asjale. Aga brändi tervis võib peegeldada olukorda organisatsioonis hetkel. Ja. Ja ma võin siia lisada, et ja bränd on teekond. Et kindlasti on oluline, kus me oleme praegu. Väga tihti tullakse meie juurde ülesandega, et kuulge, et viskame kõik selle vanagraami ära ja teeme midagi täiesti uut. Oot, te olete ehitanud midagi aastaid või aastakümneid ja sellel on tohutu väärtus. Inimesed on sellega kokku kasvanud jällegi nii organisatsioonis sees kui need, kes, kellele te tahate olulised olla. Mida me saame kaasa võtta, aga kuhu me selle kõigega nüüd ka läheme ja kuidas me organisatsiooni muudame, kuidas me suudame ellu jääda 5 või 10 aasta pärast, et mõnes mõttes me tegeleme selle selgelt nägijate tuleprooviga, et aru saada, mis juhtub tulevikus ja et mitte me ei hakka siis reageerima sellele tulevikul, vaid me oleme selle tuleviku loojad. Aga selle jaoks peab olema organisatsioon valmis nendeks muutusteks ja ega see lihtne ei ole. Aga teekond see on ja nagu öeldud, võtab see aega ja head brändid kestavad mitte aastaid, vaid aastakümneid või sadu. See on meie eesmärk. With regards to this question, actually, in my opinion, the brand should somehow reflect the organization, should include also the employees' vision and the leadership of the company. So everything should be somehow aligned. But as I mentioned in the beginning, I'm not like a marketer, so I'm looking at things more from a consumer perspectives and as a lawyer. I know that many of our organizations are doing so, and we try to do so as a Coppa Cogeca because we need to project the images of agricultural cooperatives vis-à-vis the policymakers. Concerning your question about the Estonian word, I cannot help you, unfortunately. No, olles nüüd kuulanud kolleege siin paneelis, ma arvan, et üks võimalus brändi jällegi eesti keelde tõlkida ongi, et on lugu selles mõttes, et ja see vastab, osaliselt võib-olla vastab teie küsimusele, et me oleme, nagu igas loos, me oleme praegu punktis A, kus olukord no, jätab soovida tõenäoliselt õige mitme parameetri osas, vastasel juhul me ei teeks üldse mingit konverentse, vaid meil poleks kuhugi liikuda. Siis on kuskil punkt B, kuhu me tahame jõuda ja brändi võib ju võtta niimoodi, et see on see lugu, kuidas me punktist A punkti B liigume. See tundub olevat selline üldinimlik probleem. Ja kui nüüd vastata sellises aristotellikus võtmes, mida ma, kellega ma olen siin pidanud viimase ajal natuke tegelema, on see, et kui sa vaatad tammetõru, siis temas on juba see tulevase tamme vorm on tas juba sees ja ma arvan, et ettevõtte puhul on see ja meie kõigi puhul on see sama, et see minu mõelest on ilus mõelda asjadest niimoodi, et see vorm tõmbab tulevikust meid enda poole ja ma arvan, et see on eelkõige ettevõtete tippjuhtkonna ja omanike küsimus selgelt
aru saada, mis see vorm on ja kui nad on enda jaoks selle vormi kindlaks määranud, siis see ka aru saadavas keeles ja kaasakiskuvalt edasi rääkida oma kaastööliate, kaastöötajatele ja firma. No kõikidel korrustel inimesed sellest enam vähem ühtemoodi aru saaksid. Aitäh! Kas on vahepeal küsimusi tulnud? Aga ole hea! Tänan! Ma tahtsin küsida, et me oleme vähe kirjast rääkinud ja rahast rääkinud, et ühistuvisse tegevuse ülekandes, et niisugused olukorrad, kus näiteks ütleme, et meil on palju raha, aga meil pole ühiskirge, et kas seda on võimalik ühistuvisse tegevuse teha või kui meil on kirg, aga pole raha, et järsku vajad mõtlema. Kõige kiriglikum ettekandja siin, vähemasti kõik vaatasid Meelis sinu otsa. Et kui brändist rääkida, siis Metsavenna, meil ei ole olnud, me oleme arvanud, et brändi tegemine on kallis, me oleme käinud kuskil lõppepäevad nagu täna siin, ei ole siia maani, kuigi meil on selline Metsavenna brändi nagu peale, kuidagi keegi, iseenesest on ta kuskilt peale tulnud, sest meil on Metsavenna sõir on selline, mis mahub mantli taskuse ja lahingu korras kasutada ja on pealt pruuniks tehtud, siis juustud on sellised raklet, et saad lõkkes soojendada, siis eepose juust on selline, mis on ka 12 esimest päeva puskariga pestud, et selles mõttes on see brand nagu ülevalt pähe kukkunud kuidagi, aga me, see võibolla ei sobi, see Metsavenna on selline, et Eesti ühiskonda võibolla natukene võib isegi lõestada ja aru saamatu välismaalastele, me ei ole tahtnud teda niimoodi brändida. Ja me arvame, et me ei hakkagi, et me hakkame selle Lapo Jaana ühistu nimeal siis nagu ome asju, et last nad jäävad siis need Metsavenna asjad. Aga mis puudutab selles, et kui kirg on, ma ei oska öelda, et aga siia maani olema kuidagi hakkama saanud. Ja ma ega selles mõttes, kui mu lapsed said suureks ja ma leidsin selle juustu kire, siis ma leidsin jälle uuesti seda jõudu, et seal maal edasi elada. Et see on tõesti niimoodi. Et see juust on selline asi, millega ma olen valmis, kui ma ise enam ei viitsi ettevõttes tegel nii kaua, kui jõuan käia, lähen sinna juustu vanni juurde, lõikan tera, teen midagi, võtlen uusi juustusorte välja. Et ilma kireta on, ma arvan, hullem teha asju kui ilma rahata või suure rahaga. Ma haaraksid ka sõnasavast, et tunne on sama, et vist tõesti nii äkki on ja tegelikult ma jätkaksid seda mõtet, et sa ütlesid, et ei ole nagu brändind, et ta on kuidagi pähe kukkunud või kuidas sa kasutasid seda väljendit, et ja sa haakub selle definitsiooniga, mis Dan tegelikult ju välja tõi, et ilmselt ongi küsimus selles, et isegi ka mitte midagi teadliku tehes selleks, et siis kasutagem seda sõna brändida, ikkagi jääb ju, oled sa siis ühistu ettevõtja, kes iganes, kellegile sa jätad mingi mulje. Ehk siis sa tegelikult paratamatult tegeled brändimisega, kas sa seda endale teadvustad või mitte. Ja see ongi võibolla see koht, et kas sa kontrollid siis seda protsessi kuidagi pidi või kontrolli. Või sa areneb nii-öelda oma soodu, ehk siis eks ole kukub pähe. Ma võibolla lisaks ja nii palju, et ma sellele kihile kahe kihi peale, mis siin oli ehitatud, see kirg ja raha, tegelikult sinna vahele tuleks ehitada veel teadmised, ma arvan. Et ma usun, et see kirg on absoluutselt siukene käima lükkav jõud. Aga ja ta võib sulle anda mingisuguse suuna ka, millega raha teha pikemas perspektiivis, aga ma arvan, et sinna vahekihina tuleb ehitada küll üks tugev selline teadmiste kiht, selles valdkonnas, kus sa kirglik oled ja ma arvan, et see viib nagu edasi ja ma vaatan ka siin seda väikest brändi, mis meie peres kasvab ja tegelikult mida veab minu abikaasa, mis on puhtalt ehitatud ka kirele ühe inimese pühendumusele, keda siis mina bürokraadi ja administraatorina mõnes mõttes nagu toetan, ütleme niimoodi, aga see kirg on küll nagu asja alus ja sinna peale, nagu ka meie teekond on olnud tegelikult, on ehitatud ikka väga tüse teadmiste kiht ja raha ei ole. Tegelikult, võiks olla alati rohkem. Ja ma
võib-olla nüüd ehitaks selle kolmekihilise peale edasi, et ei, tegelikult oli see just need kihte parasjagu. Vastus on kirg, et või kuidas seda nüüd öelda, et kui kirgest ühishingamist ei ole, siis ei ole mõtet ühisbrändi nagu ehitada, või siis vastupidi, et kui on olemas tugev bränd, siis see on päris suur vastutus. See on see, et see on ka mingisugune ära või kontrollmehanism, et kas, kui sa tahad meiega liituda, et kas siis sa oled sa meiega ühises mõtte ja uskumise ruumis või mitte. Ja jällegi, vestlused, mida me oleme siin vahepeal pidanud, et see on okei, et kui see ei sobi meile. Et kui meil on väga selgelt aru saada, mis meie brändi kannab, siis need vestlused lõpavad varakult ilma, et me mõlemad raiskaksime oma aega ja raha selle peale, et üritada koos mingit asja teha, kui me tegelikult tahame liikuda kahes erinevas suunas. Brand aitab neid vestlusi hoida suhteliselt lühikesena ja kõik võidavad, sest ka negatiivne vastus on positiivne. Ja teadmised, jah, et mida, noh, mida meie saame juurde tuua, me ei saa teie jaoks seda kirge välja mõelda. Me saame selle võib-olla aidata lõkkele puhuda, välja puhastada, aru saadavamaks teha. Selle jaoks on olemas metoodikad ja protsessid ja nii edasi, aga jah, kõigepealt teil endas sees see asja olema. Aitäh, Umberto. And what I want you to underline that Aswan nailed it in the sense that definitely you need knowledge. You need the know-how. Then what is important is to have an innovation mindset. You have to be ready also to fail in launching the brand. Be ready that the market will not accept your brand. However, when it comes to the question what is important to have more passion or money, if we consider the passion from Latin derives from patopatis, which means suffering, I would say that somehow money is already there because make us suffer a lot. Ja ma olen võib-olla see küsimus on natuks teise nurga, aga mulle kirg on midagi, mis ikkagi siis haaku veel kõige mingi üksik indiviidiga ja ma arvan, et see ma edaks raha poole võib-olla siit natuke välja, aga et see lause, mis mulle meeldib või mõte, mis mulle meeldib on see, et midagi ei sünni ilma üksik indiviidita ja midagi ei säili ilma organisatsioonita. Ja see selles on juba olemuslik konflikt peidus, mis siis avaldab mõju ka nendele teemadele, millest me täna oleme rääkinud. Kui keegi paneb ikkagi piisava veenvusega ja piisava kirega eest vedama või eest plagama, siis on varsti üldjuhul tõuseb sinna pehta või sellele kohale varsti organisatsioon, aga kui on organisatsioon, siis on seal varsti 7 korrus ja personali osakond ja on terve päev läbi koosolekud, kus padratakse innovatsioonist ja jätkusuutlikusest ja tont jääb millest veel, eks, ja kaob see, ja siis on see küsimus, kuidas, pigem see küsimus, kuidas selles ministeriumis, mida ma defineerin nähtusena, kus on 7 korrust ja personali osakond, kuidas selles nähtuses seda kirge siis üleval hoida, et see on minu jaoks pigem võib-olla haak, ja mitte, et mul hea vastus oleks ja mitte, et kellegil oleks siin hea vastus, aga võib-olla vahel on mõtet neid põhiprobleeme endale sõnastada, et see annab värsku teise mingi sellise värskema pilgu asjadele, ehk ma ei tea. Aitäh, et tahaks tuua veel natuke sellist laiemat vaadet sellesse arutelu tagasi, et mulle väga meeldis Hardo mõte, et brand võiks olla meele ankur, ütlesid seda. Ja, et see on üks võimalustest, aga et kui püstida küsimus, et kumb oli enne, kas muna või kana? Et kui hommikul hakkasime peale sellest, et väga oluline on klient, kliendivajadused, et kas siis brändi peaks looma lähtuvalt kliendivajadustest või vastupidi, brändi peaks looma, vabandust, meeleankrut, peaks looma lähtuvalt sellest, milline grupp inimesi, milline kirg on olemas.
Et see mõte, see küsimus tekis mulle seoses metsaühistuga, et võib-olla Dan, sina natuke selle teemale kõrgemalt vaatana oskaksid seda lahti mõtestada. No jah, me olemegi kõrvalt vaatajad, nagu ka Priit mainis, et oli abi sellest, et tulevad inimesed, kes ei ole valdkonnaga seotud ja vaatavad sellele hoopis teise pilguga peale. Mida me oleme ka arutanud, et ühte ilma teiseta ei saa, et oma inimesi või siis see, kellele meie toode või teenus on mõeldud, aga eks seda kõigepealt algab pihta sellest samast kirest, et on inimesorganisatsioonis sees ise on millegi pärast kokku tulnud. Ja siis me peame valideerima, et kas see kellelegi väljaspool organisatsioon ikka korda läheb. Ja seda tuleb teha kõike kohe alguses. See pärast, et kui see ühes mõtlejate punt paneb kuhugi suunas plagama ja siis tuleb välja, et see huvitab ka ainult neid 7 inimest, kes kokku said, noh siis see raha ei kunagi ei tekigi. Et kui sa saad aru, et jah, see tegelikult puudutaks kedagi, see puudutab mingid reaalseid vajadusi, asju, mida võib-olla inimesed täna ei oska veel sõnastada, aga sa juba annad neile oma selle kirega vastuseid, siis võib sellest sündida äri või laiem kasutegur, väärtus, mida väljaspool organisatsiooni siis luua. Mulle tundub, et kana oli ikkagi ennem sellest pärast, et ja mul on selle väite tõenduseks lihtsalt loeng, mis mul on siiamaani meelde jäänud 1991. aastal kunagi käis või isegi varem käis siin Estonian Business Schooli üks asutajatest, Marshall Fitzgerald, ja noh, tõsi asja, et mul tema loeks siiamaani meeles on ka milleski, mida ütleb midagi ja mis mul saad meeles on, millele ma rajan oma väite. Et kana oli ennem, et tema ütles seda, et igas äris on kaks põhilist küsimust. See ingliskeeles olid need siis, et what business are we in? Ja teine küsimus on how to separate customer from his money. Et no, selles mõttes on tahtmine midagi teha peab tulema ikkagi enne seda, kui me hakkame rahale mõtlema. Et ma arvan, et see on see, no sellesse ma usun küll, jah. Ehk siis kõigepealt tahtmine on primaarne ja siis tulevad muud asjad juurde. Et kõigepealt oli idee. Siis kui tahtmist ei ole, siis on meil ainult, et üritame lämmatada annas padjaga hommikuid. Meelis, kuidas sulle tundub? Noh, selles mõttes kindlasti, et noh, kui ma Itaalias otsisin endale äripartnerid, siis noh, me käisin mitmes kohas, me ei käinud ainult ühes kohas. Ja siis seal teises kohas, kus me käisime ja kellega me ärini jõudnud, seal hakati meile kohe rääkima, et nendel on öid, juust, odavaid, näete, et Ida-Euroopas on hinnatase madalam. Aga nende me ei jõudnud. Meil ei tekinudki seal, see ei sobinud meile. Et selles mõttes, aga teise, see, kus me lõpuks jõudsime, nendega oli meil maailma vaadajal ühesugune. Ja seal meil tekis keemia. Et noh, kui sa saad ühte moodi aru, siis see tekib, et ja noh, niimoodi on. Ehk siis ennem öeldud, et väärtused peavad olema samas... Noh, selles mõttes ikkagi väärtused peavad olema samad, kui mulle pakuti seal, et oi, sa saad siit soodsalt juustu ja müü seal maha ja sa saad kiiremini rikkaks ja... Aga ma ei võtnud seda vastu sellepärast, et noh, mulle ei meeldi pasteuriseeritud piima, ükskõik mis pasteuriseeritud piimast asjad. Ma tahan sisust täpselt rääkida. Mulle meeldib see, et need inimesed, kes seal seda juustu laagerdavad, et nad hoiavad loodust ja seda keskkonda, kus nad ise elavad, et nad elavad seal, et nendel ei olnud see raha number kõige tähtsam. Kindlasti oli see ka nende jaoks tähtis ja on minu jaoks ka tähtis. Aga mitte, noh, nii, et ja ma loodan tulevikus oluliselt suuremaid rahanumbreid sellest koostlusest näha, kus ma praegust jõudsin.
et siis ühiste väärtuste pealt luua suuremat väärtust. Ja. Mulle tundub, et Meelis on suurepärane, nagu ongi suurepärane vastus sellele küsimusele. Et kui te siin saalis istusite, siis te nägite, et on inimene, kes nagu täiega usub seda, mida ta teeb. Ja maksta tema juustu eest kallimat hinda ei tundu kuidagi moodi vale. Nagu lõppkokku võttes, kui me jõuame nagu nüüd selle, kuidas tarve tema rahast lahutada küsimuseni. Aga kui seda kirge siin ees ei oleks, siis seda lahutamist ka ei toimuks. Et jah, kui keegi ees eredel leegiga põleb, siis ta tõmbab endaga teised kaasa. Nii, noh, ka tarbijateni välja, et nad on valmis sellesse uskuma ja sellesse oma rahaga panustama. Ehk siis mõnes mõttes tarbija tahab lisaks tootele ka emotsiooni saada. Absoluutselt. Näin siis tuleks tagasi, vahepeal mõtlesin siin. Ma olen ise siin, kuna ma olen, jah, ma enne ütlesin ka, et siin aasta alguses sai siin, jah, siia maani tegelikult ärimudelitega üsna intensiivselt nii õpingute kaudu kui ka nii-öelda praktikuna. Siis noh, ütleme, kirg on kindlasti ja siuk algne idee, ma arvan, on siuke käima lükkav jõud, aga et see asi ei jääks nagu ainult siukse puhta talendi peale, tuleb sellele asjale kindlasti anda mingisugune selline struktuur ja suund ja sellises lähenemises on kindlasti see, et ma usun, et esimese sammuna sa ikkagi defineerid oma mingisugused sihtturud või kliendid, see järel sa üritad defineerida mingisuguse arusaadava väärtuspakkumise nendele kliendisegmentidele, üritades aru saada nende muredest, rõõmudest ja mida üldse nendel klientidel on elus vaja saavutada ja kuidas oma teenuse või tootega kaasa saad aidata, siis sa ehitad sinna peale oma kanalite valiku, mille kaudu sa nendega räägid oma kliendisuhte tüübi ja siis teed nagu korda ka selle tagatoa köögis, ütleme oma põhitegevused ja ressursid, mida sa pead omama ja lood ka sellised nagu noh, võtmeallianssid oma väärtuspakkumise nagu edasi andmiseks, et noh, ma ikkagi siin kohal toonitaks väga palju sellise kliendi mõistmise ja sealt kaudu, kui me räägime selles ärilises mõttes, mitte ei jää ainult sellise kiretasandile, ütleme niimoodi, anda asjale mingi mõtestatud suund, siis ma igal juhul alustaks kliendist ja sinna peale ehitaks siis need brändid ja kõik need väärtuspakkumised. Aitäh. Umberto, kuidas sulle tundub seda organisatsiooni müümise seisukohalt? If you have to sell organization, if you have to sell organization, do you look first client or do you look first organization? I cannot really reply to this question. In my opinion, you have to start from definitely your organization and consider the fact that nowadays customers are not stupid, so they want to be they want to have the products that they are expecting and they know exactly what to buy. At this stage, as an agri-food company, you have two possibilities. Either you bet on quality and a recognized brand, otherwise you bet on price. Those are the two things. But when I asked you the floor, it was more to ask a question to all of you and maybe the audience as well. Because at European level, recently we are engaged in a policy discussion on unfair trading practices. And the question that I would like to pose relates to this element. How a strong brand is capable of defending the organization from unfair trading practices put in place by downstream operators like retailers. For instance, many retailers nowadays are developing private labeling, labeling that basically destroy the brand. You find on supermarket the product that has only the name of the supermarket but doesn't have any indication from where the products come from and the company has produced it. How the brand can react to this, and does the brand represent a protection to those kind of practices? I can try, let's see. Ah, okay. Mul läheb kohati juba
päris elus peab iga päev nii palju inglise keeles rääkima, mul läheb vahel see lülitumine sassi. Ma nagu private labelis nagu isenesest sellist kuradit ei näe, sest private label no, on ka nagu bränd tegelikult oma olemuselt, lihtsalt siis mõnevõrra allavoolu. Aga no ütleme, olles siiski siin brändi esindaja, siis ma nagu vaatan, et sellised no, tehnoloogilised muutused, mis on toimumas, ütleme ka see meie praegune käimas olev igasugune digitaliseerimise laine võib lubab luua kanaleid, nagu mis võimalusel suudavad välistada siis mingi osa sellisest senisest traditsioonilisest nii-öelda tarneahelast, on see siis e-kaubanduse kaudu. Nii et noh, ma selles mõttes nagu brändidele kadu küll kuidagi ei ennusta, aga kuidas nüüd tulla toime potentsiaalsete selliste ebaausete kaubandustavadega. Noh, siin ilmselt tuleb jällegi ja võib-olla ka Eestit eeskujust tuues on ju kokku lepitud ka siin tarneahelas praegu nii põllumeeste töötlejate kui ka jaekaubandustega jällegi selline pika mitme aasta töö tulemusena selline hea kaubandustava koodeks tegelikult, mida me siis eeldame kõigilt liitujatelt, kes sellega on kaasa tulnud, kelleks on ka kogu Eesti juhtiv ja kaubandus, et need ka nagu täidetakse, et siin tuleb jällegi teha tugevat tööd, koostööd kogu ahel ulatuses. Võib-olla lihtsalt metsaühistu kui sellise vaatevinklist selle samale probleemile, ma ei oskakski vist muud moodi läheneda kui see, et järjepidev katkematu, sihikindel töö ja töö läbi selle sisu, läbi selle väärtuspakkumise. Et see on see, kuidas ma kujutan ette, et me täna saaks nagu või ennast kaitsta ja konkureerida, ehk siis olla väga head. Nii, aga et võib-olla siis kokkuvõtteks veel igale panelistile võimalus paari lausega kokku võtta teie selline kokkuvõte või soovitus meile, kes me oleme veel kuulama jäänud. Et mida siis edasi? Kuhu edasi? Et no mina tahaks kindlasti, et Eesti inimesed hakkaks tulevikus rohkem juustu sööma ja paremat juustu sööma. Et see on kindel edasi minek, et maailm on seda mitu tuhat aastat astunud niimoodi, et kahjuks on Eestis vahepeal on okupatsioon ja on juustu maitsed ära rikkunud. Väga hea, aitäh, Tan. Ma keeran selle asja võib-olla natuke teistpidi, et mina usun Eestisse ja ma usun, et meil on võimalus ka maailmale näidata, mida erilist me teeme. Ja sütitada inimese üle maakera, et noh, selle peale kogu aeg mõelda, et ühes küljest on tore olla kuulus oma aulis, aga kuidas me saame sealt välja ja ühiselt on seda loomulikult võimalik teha tunduvalt tõhusamalt. Mis ei välita seda, et sa just nimelt millise taolise tandemine koos itaalastega oledki selline butiik tegija ja ainult soovin edu sellele, aga tänase ühistegevuse kontekstis jah, et kui me suudame õlad kokku panna ja pundina minna, siis me lööme ka laias maailmas läbi. Ja ma jätkaks siit selle sama mõttega tegelikult, et ma arvan, et see, kuhu me täna kasvi metsuühistute näitel oleme jõudnud, on hea näide sellest, et jah, me suudame teha asju samamoodi, nagu tehakse mitmetes nendes riikides, kus see ühistegevus ja metsuühistute võrgustik on suurepäraselt arenenud ja on olnud olemas juba 100-150 aastat, et meil on vaja lihtsalt aega, siikindlust ja sellest ettevõtlikust lihtsalt teha. Ja ma siis nagu mõnes mõttes võib-olla see algne mõte, mis mul seal kunagi kajastasin, et tuleks natuke julgemalt suuremaks ennast mõelda.
ja koos, et noh, üksi jõuab kiiresti edasi, koos jõuab kaugele, nagu öeldakse. Ja ma eelmisel reedel tegelikult, ma siin ka natuke isikliku kogemust peegeldan jälle, et ma siin just Ragnar Nurkse instituudis lõpetasin siin ühe kursuse, mida annab üks Venezuela professor Carlota Perez, kes räägib sellistest tehnoloogilistest arengutest ja paradigmadest, ja siis seal oli vaja teha ettekandeid vahepeal. Ja siis seal kõik nutsid, et nagu, et Eesti on väike ja meil siin midagi ei õnnestu, ja siis noh, siis tema ka, kes noh, on siin küll juba üle 10 aastat õpetanud, aga ütles ka, et mis väike, et see on üks turg, Euroopa Liit, single market, et mida te nutate siin kogu aeg, et te väiksed olete, et noh, ma arvan, et see mentaliteet ja ka natukene praegu neid Rootsi põllumehi ehitades, et sa kuskil seal noh, kasvatad kana ja kasvatad vilja, eks ju, aga tegelikult noh, su äri on globaalne, et siin tuleks natuke julgemalt ennast välja mõelda mingisugustest stampidest nagu, ja et seda nagu just need kõrvalvaatajad ka nagu natuke imestavad, et mida te norutate kogu aeg, et tehke koos midagi suurt. Siin on hea õppida või vaadata, kuidas teised hakkama on saanud, et Rootsimaa on ka väike, aga vaadake, kuhu nad oma sellise ühis usikaga on jõudnud, või Island on Eestist kordades väiksem. Ja ütled Island ja kohe, et sa saad arvata, et need tüübid teevad mingit ägedat asja. Et me ei ole väiksed. Me oleme täiesti tegijad ja nagu öeldud, ma usun Eestisse. So besides showing once again my gratitude for the invite being here and address such interest audience, I would like to conclude by saying that as Copacogeca we will continue to work to defend the interests of agricultural cooperatives, promote the values, and projecting a business which is capable of face with today's challenge and tomorrow's challenge. So therefore, a business that can be responsible, as you mentioned in your presentation, that can be sustainable in economic terms, in social terms, and environmental terms. This is part of our brand history. This is part of a cooperative DNA. And we have to bet on this, because that's what customers are currently requesting to the agribusiness. No mina tuleks ikkagi selle sama alguse juurde tagasi, et parim soovitus on hoiduda kontorikeelest, ehk siis kantseliidist. Eriti siis, kui teie puhvetil on rohkem kui 7 korrust ja personil osakond, mis teeb sellest minu definitsiooni järgi ministeriumi. Ja kontorikeel siis oleks bureaucratic language, mina saan sellest niimoodi. Mina tõrgiks seda niimoodi, et see lõpuks ikkagi hävitab kõik elava sellest olenevate tagajärgedega. Aega on nüüd nii kaugel, et ka selle arutelu tõmbame kokku ja ma arvan, et panelistid on kõik ära pälvinud meie aplausid.